Eh bien, salut à toutes et à tous, c'est Monsters. Aujourd'hui on se retrouve pour une petite vidéo un peu particulière. On se retrouve pour un top 10 des meilleurs bruitages que j'ai trouvé sur internet. Alors bien sûr, il y en aura plus que ça, il y aura aussi 6 bonus. Allez, c'est parti, je laisse bon visionnage. Surprise, motherfucker. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Oh, cause some came in the mail today. These nuts. Got him! Got him! Coucou. Tu veux voir ma bite? M'en bat les couilles. M'en bat les couilles. Rien à foutre. Brésil ou pas, m'en bat les couilles. Brésil ou pas, Ronaldinho, machin chouette. Rien à foutre. This is my pee pee. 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 Ok ta mère. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn. This is Sparta! Nique ta mère! Nous voulons parler avec des vraies personnes. Ali Ben, c'est un cafard! Allez montrer ça à toutes les télévisions! Est-ce que c'est pas ça? Ali Ben, c'est un cafard! Nous voulons parler avec des vraies personnes. Vraies personnes. Avec des vraies personnes. Ali Ben, c'est un cafard! Allez montrer ça à toutes les télévisions! Toutes les télévisions! Est-ce que c'est pas ça? Ali Ben, c'est un cafard! Cafard! Toutes les télévisions! Nous voulons parler avec des vraies personnes. Ali Ben, c'est un cafard! Avec des vraies personnes. Cafard! Really, nigga?